Hai guys, oke baik, kali ini gue mau review raket Yonex Astroc 8500 Astroc Tour 8500. Oke, ini tasnya ya guys, kita langsung buka aja. Ini bisa dilihat ya. Oke, untuk bentuk framenya isometrik, terpasang logo Sunrise, sudah saya cek original dari Yonex. Terus ini untuk ukurannya saya ambil yang 3U dengan berat sekitar 87 gram. Ini ya original dari Japan ya guys, bisa dilihat nih, made in Japan. Baik, untuk ini masuk dalam kategori raket head heavy, bisa dilihat head heavy balance. Untuk balance pointnya sekitar 300-an ke atas. Bisa dilihat. Ini kalau buat swing enak banget guys. Ini saya tarik 25 lbs dengan senar GG66 Brilliant. Oke guys, sama dapat bonus grip, tapi gripnya dari lining warna hitam. Ini untuk kisaran harganya di toko online shop itu kisaran 900-an, harganya 900 ribuan. Ini raketnya tipe all around ya guys, tapi lebih cenderung ke menyerang. Enak ini. Saya ambil yang 3U biar smash-nya bisa lebih kenceng. Hitting sound-nya enak banget guys. Ding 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 guys. Untuk bahannya yaitu dari Nanoskins. Apalagi ya, jadi untuk raket Yonex itu enaknya tarikannya dikurangi 2 lbs. Kalau misal biasanya 28 lbs, nariknya di 26 lbs, tapi ini saya tarik di 25 lbs, tarikan 2 simpul. Bisa kedenger kan? Mantap guys. Bisa langsung check out bagi yang belum order ini. Astroc Tour 8500. Jadi untuk perbedaan 8500 sama yang satunya itu 9100, buat tag atau smash lebih enakan yang ini guys, lebih head heavy untuk yang ini. Oke, mungkin itu cukup dulu ya guys. Terima kasih.